Laga nos e ora ei bai den e tema awe, manera Ali a menshon'el e kaba. E título di e tema ta, Nos por bai bèk e ora ei na e evangelio antiguo? Ok, dus e evangelio ku e apòstelnan a prediká, nos antepasadonan a prediká, e lokual ku nan a kere, nos por bai bèk na dje i awe nos ta bai para ketu riba esei. So dikon eigenlijk awe e título? Ora bo wak den nos mundu awe, bo ta wak rònt, vooral akinan na Hulanda, bo ta mira hopi kultura, hopi idioma, hende di diferente, laat nos bisa, bo ta haña un par di hende di Libanon, otro di India, un mix completo, anto no ta tur hende tin e mesun creencia. Di berdad tin hende, bo ta corda di nos a bay parti cos aki fonan na Leyweg, anto ta tin hende bisa bo, no, no, nos un ke, dicon? Pasobra nan ta otro religion. Di berdad nan no ta kere den esey, dus finalmente ora bo koe e Testament Nobo riba nan, ta bisa bo, no, e koe no, koe ta diablo a skibié. Di berdad, nan ta kere por ehempel solamente den e sinku bukinan ku Moises a skibi, otronan ta kere den henter e Testament Bieu so. Dus al final kon pa alkansá e hende ku no ta kere ètòl den Beibel òf den mitar Beibel, dus kon pa alkansá e hendenan ei. Awor ati nos a papia tambe, Ruan a menshoná di awa di Florida ku tur e kon ei, dus e hendenan ku ta kere solamente den e awa ku ta e awa ta yuda nan, dus por isé bo kohe un teksto nan ta bisa bo ya, pero e koe ta hende skibié, dus al final tin be ta duru komo kristian eigenlijk yega kohe un tekst ku e hende no ta ni sikiera kere den e kos te pa bo kue. Dus e ora al final e pregunta ta, kon pa gana e hende ei? Kon pa alkansá esnan inalkansabel ei? Anto e ora ei e ta si mi kòrda, bo ta kòrda e apòstelnan tabata piskadó, no ta bèrdat? Algun, vários di nan. Pero ora ku bo piska, logis denke, bo por kue un, un laat nos bisa, un tiburon ku un ansu chikí. Ta bai, verdad? Of ku un liña fini, e ta kibr'é. Dus kada piská mester tin un tipo di anzuel, no ta verdad? Tin un tipo di liña. Pero al final, bo mester bin kasi ku un piská. Sea ta un un tribon, laat nos bisa, ok, ku of kualke un dje bes e e piskánan ei. Sí, purunchi, djinja, mi sa. Por taba ke pone den bo aquarium, ok. Pero e punto ta, kada un piská bon pa kue ku mesun ansu. Dus e ora ei, e pregunta ta, kon pa piska esnan ei awor ku bo no por piska ku e ansu di Tèstamènt Nobo? Ok? Anto kon nos por alkansá e tiponan ei? Entonces esei nos ta bai studia awe kon esei por ta posibel. Kon pasobra nos ta kaba e kanta hoy kuantu poder Hesus tin. Tur poder, no ta bèrdat? Dus al final si Hesus tin tur poder, anto ta kiko ta pone anto ku nos no por alkansá, entre komiyas, esnan inalkansabel? Ok, ban ku mi den Mateo 24, 14. Esun ku tin e por les'é. Ok, laat mi bisa esaki tambe. Awe di mes mi rumannan mira mi kita e kamera bek. So di me e waya ta waya kibra, dus mi tin wak un otro. Dus esnan ku ta wak nos live riba Facebook awaki, No ta mira mi, ta mira e Bijbel teksto, anto e ora nan por skucha si, a lo menos skucha e tema. Ok, si, tin un ruman tin e? E evangelio, e evangelio di aki di Reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio. Ok, tremendo. Dus e evangelio di e Reino aki E evangelio aki lo wòrdu prediká na henter mundu komo un testimonio pa tur nashon. Ta ki ta pasa despues? E ora ei e fin lo yega. Dus fin lo yega promé ku esei? No, e por yega. Hesus a bis'é, dus asina e ta. Dus al final, final ora ku e evangelio ei wòrdu prediká komo un testimonio, anto e ora ei fin lo yega. Nos ta bin bek riba esei, pasobra e ora ei pa fin, manera nos a bisa hoy, e mensahe mester wòrdu prediká. Oke, pero tin un, tabatin un diferensia, awe nos ta bai wak e, den e promé parti, entre loke Kristu tabata prediká i tambe e forma ku e fariseonan tabata prediká. Dus ta tin un kontraste entre e forma ku Hesus ta hiba e mensahe i entre e forma ku e fariseonan, saduseo, dòkternan di lei tabata hiba e mensahe. Nos wak un algun dje tekstonan ei, pasobra ta hopi importante. Ora bon, nos ta bai wak awe kon pa piska ku e liña ku nos tin, ku e anzue ku nos tin. Hesus a piska, pero el a piska hende. Ok, Marko, ya ruman a wak e nunka mi tende Hesus a piska. Si, el a piska, pero hende. Markos unu, bintidos. Ok, Markos un, bintidos, un ku tin e promé por les'é. Markos un, bintidos i e vèrs bintishete dan. Bai 27 numa. Ok. Dus eigenlijk aki nan nan di warta. Kiko Hesus ta predica aki? Donde el a sali? Donde verdad? Pues e mensahe, e forma que ta hiba e mensahe con suavedad, hermano, a bisa den deseado de toda la gente, e ora cu Hesus presenta un mensahe, hasta un mucha por comprende. Dus de forma con Hesus ta presenta e mensahe tabata diferente for dje fariseonan. Bo a komprendé? Dus awe, lès number un ta, nos mensahe mester ta kla. Pa asta un mucha por komprendé. Atrobe, kon Hesus sibe diferente for dje fariseonan? Ta kiko e koe hasi ku e hendenan? Versíkulo 27, E hendenan a keda kon? Strañá, asombrá. Nan di ta kiko? Ta evangelio nobo e ta? No, no ta evangelio nobo, pero ta e forma kon Hesus ta hib'é ta diferente for dje fariseonan. Ok? Dus e ta kondená, pero e ta salba. Sor bo wak Juan tres diesshete ta bisa bo, Dios no a manda e Yu den mundu pa kondená mundu, sino pa mundu wòrdu salbá atraves di dje. Bo ta kòrda e vèrs diesseis tur hende konosé? Pasobra Dios a stima mundu. Ok. Dus e vèrs diesshete ta kontinuá bisando ku Hesus no a bin pa kondená hende, sino pa salba. Dus, e forma kon Hesus ta hiba e mensahe tabata sumamente interesante, diferente i e tabata otro. I tabata ku kiko tambe? Outoridat, un siguransa. E ta prediká e koi pasobra ta siña ku ta. E ta kere loke e ta prediká i esei lógikamente e ta biba tambe loke e ta prediká. Dus algu otro. Mateo shete, ban ku mi. Ban wak un mas di e parti ei. Si mi hasi, Mateo shete. Ok. Mateo shete, 28 te ku 29. Esun ku tin e promé por les'é. I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia e palabranan aki, e multitutnan a keda asombrá di su siñansa. Sí. Pasobra e tabata ta siña nan manera un hende ku tin outoridat, i no manera nan eskribanan. Ok. A mira dus un verschil entre e siñansa di Hesus ku e siñansa dje eskribanan. Dus awe nos tin bai analisá e verschil ei, pasobra e verschil ei ta nifiká hopi. Nos ta bai mira un beki. E ta nifiká hopi. Ok. Awor nos ta bai e ora ei dor di e forma kon Hesus ta trese e mensahe, e ta hasi un impakto. Ok, tantu riba esnan ku ta di e nashon ei, des hudiunan, pero tambe otro nashonnan. Ban wak Lukas kuater ku mi. Lukas kuater, nos ta bai mira e impakto ku Hesus su mensahe ora e ta present'é e ta hasi. Lukas kuater, 36 te ku 37. Ok, esun ku tin e promé. Sí. No, mi ke sa hermana bai un otro. Lucas 4. Lucas 4, versíkulo 36. Sí, te ku 37. Sí. Ok. Dus, Hesus no tabata hasi propaganda pa su mes, pero ta e forma ku e tabata hiba e mensahe i e mensahe tabata kiko? E hendenan mes, e notisia mes tabata si kiko? E meta plama o wara. Den e tempu di Hesus ta tin app? No berdad? Ta tin internet? No, no ta tin nada dje eseinan, pero finalmente tog e notisia ta plama yega tur kaminda ku Hesus eigenlijk e siñansa ei, bo sa mes tin ku skuch'é boso mes, un boka tabata bisa otro, manera nan ta bisa den e kos, kaya ta papia, no berdad? Kaya ta papia i bisa kiko Hesus tabata bisa. Oké, nos ta bai Lukas vijf, 15. Lukas 5, 15 yori, yo ta, ya ta kue tambe. Pone riba screen. Ok, ken por les'é? Lukas 5, 15. Ok, dus multitud tabata bin pa tende dikon pasobra e notisia tabata plama. Notisia tokante ken? Wak e bon, wak e vers. Tokante di Hesus. Den Santu e ta bisa tokante di dje. Menko. Dus e notisia tokante di Hesus. Bin skucha un hòmber akinan. Bin wak ke ta splika. Dus e forma ku Hesus tabata hib'é tabata atraé hende na dje. P'esei e buki yama, por ehèmpel di hermana White yama, El deseado de todas las gentes. A mir'é? The Desire of Ages. Ke men di e tabata deseabel kon, no pasobra, hermana White ta bisa, no den forma di aparensia, pero su forma, su amor, su e e forma ku e ta hiba e mensahe. I no solamente hib'é, pero e ta bib'é tambe, pa hende mira e real kon e e evangelio mester wòrdu bibá, hibá den spiritu i bèrdat, manera Juan kuater, 21, 22 ta bisa. Oke, awor nos a kèch e asuntu ku Hesus e notisia ta plama, no ta bèrdat? Sin ku Hesus bai montaña sa, Den Haag sa, Rotterdam sa. Hesus ta prediká akinan, Den Haag, Rotterdam sa. Hendenan ta bin fe Amsterdam, pero dikon nan ke tende Hesus? Ok, awor, ban wak awor, pasobra Hesus tabatin, ora e tabata prediká, e tabata prediká ku un mensahe lali lali, pero e ta bisa bo ku outoridat, den otro palabra, ku kiko? Poder Hesus tabata prediká. Ban wak e kuater dieskuater, Lukas kuater, ya nos ta den Lukas. Ban wak e vers 14. Nos ta kohe varios versikulo awe. So awe e Beibel tin ku gasta un tiki. No bèrdat? E Beibel nos ta bai gast'é un tiki. Ok, nos tin el e? Lukas 4, 14. Ah, Lukas 4, 14. Hesus a bolbe na Galilea den e poder di e Spiritu, i su fama a plama den henter e distrito ei banda. Ok, dus Hesus a bolbe na Galilea den kiko? Kua ta bis'é? Teksto ta bis'é? Den poder di e spiritu. Ke no gewoon den spiritu, bo sa un ko lali lali. No, den poder di e spiritu. Dus p'esei ora nan a skuch'é nan di wara e mensahe ki in ta zona men ko ku e fariseonan djai a banda. E mensahe ki ta poderoso, e tin outoridat, e sa ke ta papia, e ta papia ku siguransa i kos ta sosodé. Ok, ban wak awor. Dus awe, dan nos wanta un ratu, pa nos por piska e ora ei e moslim komo un aventista di shete dia, nos mensahe mester tin kiko e ora ei? Poder. Un mensahe lali lali ta konvensé nan? Ki nan ta hasi? Ariba bai laga bo bisa bo sa nada, tambe por splika bo Beibel. Ok, bo ta keda diskutí kende djawe te mañana no sosodé. Ok, dus falta poder. Ok, Lucas 5, 17. Ban wak kon Hesus un bia mas ta Hasi esaki. Ok. Sí, esun ku tin e promé, Lukas vijf, zeventien. I a sosodé ku riba un dia e tabata siña e hendenan, i tabata tin algun algun fariseo i siñadó di lei sintá einan, kende a bin for di tur pueblo di Galilea, Hudea i for di Jerusalèm, i e poder di Señor tabata ta presente kuné. pa kura hende. Ok, dus a bin un hòmber, ok, algun fariseo, dus algun ta di mas ku un, i siñadó di lei tambe, ke mente hendenan kuminsá nan a bin sinta opservá nan, nos ban wak e hòmber ki ta siña, boso kon? Nan ta wak e bril, boso nan ta wak e djibou asini, pa wak ta kiko e hòmber ki ta bezig ta siña. Pero ora ku Hesus a siña nan a verwagt un hòmber, nan ta dal e dos tèks drùip e, Hesus ta bira bai pa kontestá, pero bon por a drùip Hesus. Dikon? Pasobra Hesus a bin ku kiko? I e poder di Señor tabata presente kuné. Dus no ta ken ku taba bin dal den dje. E por ta mustra flaku kisas, por ta hende parse un rei, pero finalmente e kos ku tabata sali for di su boka tabata manera kiko? Hebreo kuater, versíkulo diesinku, un spada, wede kandela, e ta kòrta tur dos banda. Oke, dus kon ku bo tir'é, e ta kòrta bo. Anto e ta bisa bo di Hebreo kuater, e ta un spada mas skèrpi. Ke mas di un spada normal ta skèrpi, Esun di Dios ta mas skerpi ku un spada di dos filo. Ok. Awor, ya nos ta den Lukas, nos a kue seis no, ban seis diesnuebe. Lukas seis, versíkulo diesnuebe. Ok, ban wak e. Atrobe, e palabra poder. Ban wak ken tin e? Ok. Ok, dus un poder of un forsa tabata sali for di Hesus. Dus, Hesus, pa nos konkluí e pida ei, su mensahe tabata wòrdu prediká ku poder. E tabatin un outoridat. Den e kuadro ei, e tabata kontrali, den kontraste ku e fariseonan. Kiko nos mensahe mester awe? Poder. Si no e por ta bon, e por ta bíbliko ku tokó, E no ta hasi nada. E ta gewoon manera un buki sesku weske ku bo ta lesa, ok, e no tin nada. Pero si e tin poder, si e tin poder, e ta, e ta, e ta hasi algu den bida dje hende. Ok, kon bin Hesus por prediká e ora e evangelio? Ban wak eigelijk un dje rasonnan dikon Hesus su mensahe ta asina powerful. Ok, Juan dieskuater, ban kuminsá den Juan dieskuater. Ok, i e vers, ok, sí, vers 30. Juan 14, 30. Johannes 14, 30. Sorry. Ok. Esun ku tin e promé por lese? Ok. Dus e gobernador, e ta papiando di Satanas den e kaso aki, bo ta kòrda, Adam tabata gobernador, Dios a dun'é tur kos, pero ora ku el a peka, el a pèrdè tur, diabel a bini take over, dus diabel a bira e prins di e mundu na lugá di Adam. Dus, pero Hesus ta bisa, wak, huisio ta bin p'e. Bo ta kòrda, ora Hesus a muri na e krus, finalmente el a derotá Satanas, e ora el a kita bèk e reino for di dje. Ok, awor, p'esei Hesus a bisa den e kuadro ei, huisio ta bin p'e. Pero, kiko e tin den mi? Este prens di maldat aki, Satanas, e no tin nada den mi. Den na ingles e ta bis'é muchu mas mihó. Pasobra den papiamentu e ta bisa e no tin nada di haber ku mi, pero na ingles e ta bisa e no tin nada den dje. Ok, e por haña un kos den dje p'e gara riba dje, p'e tuma ventaha riba dje. Dus, Hesus ku Satanas, nan no ta, nan no ta match ku otro. Komo e ta, e ta manera, komo se bisa, koe dos magneet ku finalmente un negativ ku un positiv, ora bo prim'é riba otro, e ta hala for e otro. Ke men di asina Hesus ta pa ku Satanas, i esei ta hasi ku su mensahe ta powerful. A mir'é? Dus awe e ora ei, bo nos wanta bin bek den riba nos, kiko ta pone e ora ei ku nos mensahe no tin poder? Ora ku enemigu haña algu den nos, kòrda bo ta druip nos no. Komo ne, segun bo ta trese mensahe, e ta kòrda bo, bisa, bo a mira e kos ku bo a hasi ayera? Dus e ta swak bo, segun bo ta bai presentá e mensahe, Bo ta mal di swak kaba. Bo ta bisa bo kor ayera basi kiko, anteayera e si, juist, e ta swak bo. Korekto. Tur e tipo di konai. E ta swak bo, anto e mensahe souiso ta sali lali lali. Pa bon ke ta, bèrdat ke ta, e ta bin lali lali. Dus Hesus su mensahe ta tin poder dikon? Pasobra Satanas ta tin nada di den dje. Yeah, sa sin mancha. Pero e ta yama nos pa ta sin mancha, dos Pedro capítulo tres. Ok, esei ta den un otro tema, pero laga nos sigui wak e ora ei. Pues, ora nos a para ketu, Mateo bintikuater dieskuater, e ta bisa e ora ei, e evangelio di reino aki lo wòrdu prediká komo kiko? Testimonio na tur nashon, ta bèrdat? Pero e ta bisa algu hopi importante den e vèrs, e ta bisa, E evangelio aki. Mi sa si nos a not'el. Ok, e evangelio. Korekto, esun ku Kristu Hesus a prediká i te koe mes nos tin ku prediká tambe. Ta nada otro, no tin nada nobo. Awendia tin e evangelio straño ta mezcla den Dios su pueblo pa desvia nos for dje berdad presente. Pero nos mester predica e co cu Jesus a predica ei. A mir'é? I tambe biba e co cu el a biba ei. Anto ora nos haci manera el a haci, logis, diabel no ta haña nada den nos. Dus e evangelio ta bin con? Ku poder. Ok. Ban sigui wak e ora ei. Nos ta wak e ora ei. Dus e parti ta hopi importante. Si nos wak un ratu, um, laga nos kue dis Marcos un dieskuater i diesinku. Ruman ta e mas dushi tin ora ku nos ta koba di e palabra, join huntu, studia. De bèrdat? Mi tambe ta haña leuk tin be powerpoint ke kon a ilustrá, pero ora nos baha huntu di e kos ta bira mas interesante. De bèrdat? Ora ta pasa bo no sa me. Marcos un dieskuater diesinku. Ke ta bisa? Brother le se bon si, pero brother le se abou. Mand'é haltu, stem haltu. Ok. Ok, den Bijbel Santu e usa e palabra evangelio. Dus bon notisia of evangelio ta e mesun kos. Anto e ta bisa nan repentí i kere kiko? E evangelio. A mira, dus e bon notisia, e kos ku mi ta prediká aki, repentí i kere den dje. Pasobra dikon? Ora bo kere, lo bo biba. E palabra lo transformá bo. Ok, dus Hesus a prediká e evangelio, anto p'esei den Mateo bintikuater dieskuater e ta usa e palabra tambe e evangelio aki di Reino lo wòrdu prediká komo un testimonio. Dus si nos prediká algu otro, e no ta un testimonio, e no ta hasi e mes un efèkt, e no tin e mes un peso. Ok, dus e ora ei ora nos wak anto e pregunta ei ora ta bini den nos mente, Nos a kuminsá haña mas o ménos un idea di kon nos ta stanká den e obra. Nos a kòrda bon, un dia pa Dios ta meskos ku mil aña, i mil aña ta meskos ku un dia. Dikon bo no a bin anto? Dos Pedro kapítulo tres. Ah, pasobra Dios tin pasenshi pa ku nos i e ke pa niun hende bai pèrdí. Di bèrdat, dus eigentlik Dios, wak, pa Dios e por bin mayá mes. Su binida nos no sa su fecha y e fecha dor ke no ta duna nos e por ta mayan, otro mayan, aki dies dia, aki un ay, nos no sa. Pero riba kiko Dios ta spera anto? Riba nos. Osea dikon e stima nos? E no ke pa nos bai perdí, pero wèleswar Dios tin un fecha si di buk den su agenda si. Ke men ku bo tarda, E ta bin si. Ok, dus no ta kumbiní nos tarda. Dus ora, ora nos wak esaki, e problema, e ta bisa kinan, e problema ku Dios mester resolvé, e loke e mester demostrá na mundu promé ku fin yega, ta ku e ke duna tur hende un second òf un chèns eigenlijk igual. Esei, esei Dios ke hasi. P'esei ora bo kue Revelashon dieskuater. I e vers shete ta bisa, E ora di su huisio yega, teme Dios i dun'é gloria. Wak, fuera e ta anunsiá, ta pa e hende por skucha, ta pa e hende por apsetá. Dus ta chèns Dios ta dunando eigenlijk e mensahe, si bo wak e bon, nunka no tabata pa kondenashon, sino semper pa salbashon. Bo komprende? Dios no ta un hacha, te na ora ku e kòrta mes ta pa kura. A mir'é? Dus e mensahe di Dios semper ta pa duna nos un chèns. Awor, e ora ei ora nos wak awor, e ta bisa bo, awor ta toka na nos, pasobra Cristo a hasi su parti kaba komo un ehèmpel pa nos. Ta toka na nos. Ban ku mi Juan diestres i e vèrs diesinku. Oke, Hesus a hasi su parti, nos tur sa, despues el a subi bai na shelu. Oke, manera Johannes, ke mi bisa hoy? Si, Johannes dertin, vijftin. Oke, dertin vers vijftin. Oke, ken tin e? Pasobra mi a duna boso un ehèmpel, pa boso tambe hasi manera ami a hasi ku boso. Ok, kiko Dios a duna nos? Ok, dus bo tin un ehèmpel awor, m'a prediká, bo a mira kon mi ta hiba e evangelio, bo a wak e forma ku mi ta tres'é, ok, bo san tur a tende, diabel no tin nada den mi, Bo a tende tambe kiko hendenan ta bisa ku outoridat e parabra ta sali dus esaki ta un ehèmpel pa boso. Pa boso hasi kiko? Ke ta bisa atrobe? Pa boso tambe hasi manera ami a hasi ku boso. Kopia mi. A mir'é? Sa ku copy paste. Copy mi paste bo den mi bida. No ta bèrdat? Oké, awor. Johannes, eerste Johannes, asina nos bisa, een Juan, ja, dos, twee, twee zes. Ik kon niet de broer in, no ta bèrdat? Oké, promé Juan, dos, seis. Ban wak kon Juan ta bis'é. Un hòmber ferfelu den su tempu, pero el a kombertí. Kon e ta bis'é? Un Juan dos seis. Korekto. Dus esun ku ta bisa ku ta permanesé den dje mester kana meskos ku el a kana. Oké. Awor, ta Hesus ta bisa den otro palabra, wak, ta mesun ko ku mi a kana prediká hasi ko, boso tambe men ko. Pasobra ora bo wak Mateo binti ocho, oké, bo resa diesnuebe bai abou, e gran mandato, e ta bisa, wak, mi no ta mira, mi ta ku boso te na fin. E mira, dus Hesus un bai laga nos nos so, i es mas, ora el a bai, e di tende, mi ta manda un otro konsolador. So, ami ta konsolador, logis, pero mi ta manda un otro konsolador, anto ora mi bai, boso no keda manera huérfano, sino e lo bin hasi kiko? Siña boso, guia boso, mustra boso eigenlijk di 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 piká, huisio i hustisia. Oké, dus bosan no ta bosan so. Oké, awor den Lukas, nos bai un ratu, Lukas vier veertien, kuater dieskuater. Nos kue Lukas, ok, pero rumannan ku por ta ke hasi anotashon, no preokupá pa hasi anotashon, pasobra mi tin e estudio, dus tur hende ku ke ta app mi, mi ta manda e pdf, bo ta haña tur vèrs ku tur koke, men no wòri pa nota, djis gewoon duna mi. Ok, kuater djes kuater. Esun ku tin e por lese? Ok. Dus, Hesus a bolbe na Galilea den e poder di spiritu. Awor, el a primiti su disipelnan algu tambe. So kora bon, e ta bai pa nan tin ku sigui. Ok, kon nan tin ku sigui? Lali lali? No, wak kiko Hesus ta bisa, Lukas 24, 49. Ok, Lukas 24, 49. Ban wak kiko Hesus a bisa su disipelnan. Interesante. 24, 49, Lukas. Ja. 24, 49. Sí, dale numa herman Chetty. No, 24. Sí, 24, 49. Sí. Ok. Bo tene, bo mira e palabra awo? Dus awo, nos tin ku wòrdu bistí, e disipelnan mester wòrdu bistí ku kiko? Poder. Kami Hesus no ta manda nan gewoon, mas o ménos, hende tur swak, pa e prediká un mensahe, e kon tin un efekto. No, e di, Wak tende, warda, djis un ratu, no sali bai, warda riba mi, Ok, boso wak ke ta bisa, Mi ta manda boso e promesa di mi Tata riba boso, i boso mester keda den Jerusalem te ora. A mira, des otro palabra, nan mester spera riba e promesa. Ora bo haña e promesa, ora ku e poder ba, anto ki bo tin hasi ori? Sali na kareda kuminsá prediká e evangelio. No sali promé, esei koinda yuda. Keda bo ka numa, wak wak hunga PlayStation. Pero si bo ke bai prediká, warda un ratu, hasi kos ku bo tin hasi, anto bo ta haña poder, anto e ora ei. A mir'é? Oké, dus Hesus no ta manda nos gewoon pa loko den e mundu no. E ke bisti nos ku su poder. Oké, ban wak ku mi Juan 14, 12. Ban wak ta kiko nan hasi. Johannes 14, 12. Ok, ban wak kiko nan a hasi ori. Of eigenlijk kiko Hesus a primiti nan. Ja, 14 12. Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, esun ku kere den mi, e obranan ku mi ta hasi, e tambe lo hasi e. I e obranan mas gran, e tambe lo hasi e obranan Mas grandi ku esakinan, i e lo hasié pasobra mi ta bai serka e Tata. Ok. Wak, e kos ta tremendo, pasobra Hesus a bisa nan den aki, Mi ta duna boso un ehèmpel pa boso tambe hasi manera ami a hasi. Anto akinan Hesus a bisa den aki, Wak, mi ta bai serka e Tata, pero boso lo hasi obranan mas mayor ku esaki. Dikon? Pasobra e no tin tempu. Bo comprende? P'esei Hesus a bisa nan tene ki, mi, e tempu ta yega. E tempu ta yega. Mi no tin tempu, tabata tres, mi tin un periodo chikitu ku mi tin ku hasi e kos ku mi tin ku hasi. Bo ta kòrda? Tres aña i mei, segun Daniel kapítulo nuebe, bintikuater bai abou, e ta tin tres aña i mei. Un siman, pero den mitar dje siman, e Mesías lo wòrdu kòrtá kitá afó, Daniel ta bisa. Dus, den otro palabra, meimei dje siman, un siman ta shete dia, shete dia ta un shete aña, i mitar di shete aña ta tres aña i mei. Dus Hesus ta den tres aña i mei p'e hasi kiko el a tin hasi. A mira, dus, su tempu ta korto, pero e disipelnan si ta sigui. A mira, dus, p'esei Hesus a bisa tene aki, obranan muchu mas Ke ta bisa atrobe? Muchu mas grandi ku esaki. Dus obra chikitu? Grandi el a bisa. A mira dus konan grandi boso lo hasi. Sa kòrda bon, boso a ta imitando mi, anto no ta un hende ken ku ta lali lali swak boso a ta imitá, sino un hende ku poder. Dus boso tambe mester ta ku poder. Ok, awor, ku esei den mente, laga nos sigui wak e ora i Hechosnan un diesocho. Pasobra awor, Hesus ta bolbe ripití e kos ku el a bisa promé. Ya, Hechos ein achttien, kos a bisa atrobe? Handelingen, te koe. Sí, juist, juist, handelingen, koe. Brua hende. Ok, uno, ocho, uno ocho. Sí. Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm i na henter Hudea i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Ok, dus kiko el a primiti nan? Poder ora ken bin? Ora e Spiritu Santu bini riba boso. Kema Hesus di atrobe el a bisa nan, Keda un ratu, rusta, warda un ratu. Boso no ta tin un kos hasi promé, si? Nos a kòrda ke nan tin hasi promé? Promé ku risibí e poder ei, ki nan mester hasi? Aposento altu. Ha? Ayuno i orashon. Nan tabata uni huntu, pero nan tabata riba e mesun página, tur hende. Nan mester a bai di un akuerdo ku otro. Nan tabata kompartí normalmente fásil asina? No, e mester a bin, ke men di di otro palabra, mester a bin un revivamentu den bida dje disipelnan aki, oke, i tambe esnan ku tabata kompañá nan, nan mester tabatin un bida di orashon, pasobra e ta bisa bo, no ta e promé dia ku nan a subi, bram tur kos a sosodé, no, nan ta tin kuantu dia den nan? Dies dia, no ta bèrdat? Dus nan tabatin ku perseverá, perseverá ta nifiká un ta un kos di pidi awe aña awe. Nan mester a perseverá, e e awe nada un pasa. Siguiente dia, e e nada un pasa. Kome asina e dianan ta bai, pero nan mester a keda konfia riba e kos ku Dios a bisa nan. Tanten ku nan ta drecha nan asuntunan ku nan, sperando, resando, studiando Beibel, anto e ora ei, n'e dia apropiá, e momento apropiá, Spiritu Santu a baha. Dus eigelijk pa bo haña e poder, bo mester den akshon. A mir'é? Bo no por hañ'é sintá, e koin ta bai. Bo ta kòrda Génesis unu, dos, ora ku e tera tabata bashí sin forma, ke Spiritu Santu tabata hasi? Move riba e awanan. Dus Spiritu Santu ta un, e, lanos bisa, no ta un, pero e Spiritu Santu ta move. Oke, laat mi drecha e palabra. Spiritu Santu ta move. E no ta para ketu. Dus finalmente si nos ta para ketu, e Spiritu Santu por ba. E baha ta por nada el a ba. Pasobra abo so sin dal e Spiritu Santu e no ta hasi nada. Oke, dus nos por prediká e evangelio aki, di kual ta un evangelio poderoso, nos mester di un poder di ariba di kual no ta di nos mes. A mir'é? Oke. Awor, nos ta bai wak kon òf kiko e apòstelnan tabata prediká. Juan, òf sòri, Hechos, Handelingen 4, 33. Ok, nos ta bai Hechosnan 4, 33. Esun ku tin e por les'é. E apòstelnan tabata testiguá na un manera masha impreshonante e resurekshon di Señor Hesus i nan tur tabata bon mirá serka e pueblo. 4, 33 mes? Wat is eso? Ah ja, por ta ese is. Sí, dal mi corriente. Ok. Ok, laat ons dale na, na, na un tiki na, ese ta bon? Laat ons un tiki na Bijbel Santo, wak te bisa. I ku gran poder e apòstelnan tabata duna testimonio di e resurekshon di Señor Hesus, i grasia abundante tabata riba nan. Dus kon nan tabata duna testimonio? Ku gran poder, no ta wega. Vers zeven. Oké, nos bai shete. Dus ku gran poder e apòstelnan a keda wega e mensahe ku nan tabata hiba. Gran, ora bon, nan ta imitá Hesus. Hesus tin poder, nos a kaba e kantea awoi, pero nan tambe ta kompañá p'e mesun poder ei. Versíkulo shete. Ok, Hechosnan kuater, shete. Vier, zeven. Ok, ke a pasa dor ku nan tabata prediká ku poder? Ken por lesa e? I ora ei nan a pone nan para meimei, nan a kuminsá puntra, Ku ki poder òf den kual nòmber boso a hasi esaki? Ok, dus nan a puntra ellos den ki poder òf den kua nòmber. A mira, dus e palabra poder ta mia trobe. Nan ta bisa, wara, pero e hendenan aki ta, ya, pero nan ta hende komun i koriente. Boso e kos ku nan ta bezig ta prediká ta siendo un furor. E mensahe, e notisia ta plama. Dus eigen tin algu speshal ku e evangelio ku e hòmbernan aki ta prediká. E no ta komun, e no ta koriente. Oké. Ku konsekuensia di esei, laat nos wak di versíkulo kuater, ki tabata konsekuensia di e forma di e ku nan tabata prediká? Ki tabata sosodé? Sí, kuater kuater, vier vier. Ma hopi di esnan ku a tende e mensahe a kere, i e kantidat di e hòmbernan a bira komo 5000. Ok. Dus eigenlijk, ora bon, esaki ta despues di Pentecostes. Anto, ora bon, den Pentecostes tabatin 3000 hende, 1000 hende, un dia cada hende Dios tabata, tur dia Dios tabata añadi. Den bo ta ña den Hechosnan, si mi entera tres, tur dia e tabata añadí na iglesia esnan ku mester wòrdu salbá. Pero kuantu hende boutisá òf kere akinan? Komo 5000. Pasobra hopi bia ku ora bo nan ta konta hende muhé den e den e sifra, dus eigenlijk lo ta mas ku 5000. Oké, dus den e mensahe, p'esei ora nan a puntra den e vers shete ku nos a lesa, kaminda ta bisa, Bon, ta ki poder e hòmber aki ta bezig, ta ki ta pasando ku e hòmbernan aki? Anto e ora ki nan hasi, nan a stòp nan di prediká, no ta bèrdat? Pero nan di ku nan tene ki, Wou, nos no por stòp. E koko ta move den mi, paske mi por para ketu? Hasi e koko bo tin hasi, nan a suta nan, nan di, Awèl, ta por nada bo hasi, pasobra nos ta sigui tòg. Bo mira riba, riba, men, besei, versíkulo 21, e ta bisa, Despues di a menasá nan mas ainda, vers 21, despues di a menasá nan mas ainda, nan a laga nan bai sin ku nan por a haña motibu pa kastigá nan, i tur esaki pa kousa di e pueblo, pasobra nan tur tabata glorifiká Dios pa loke ta sosodé. Bo a mir'el? Dus e mensahe aki tabata, boso wak, hopi bia nos ta bisa, si boso ta Hesus. Berdad, Hesus ta Hesus, nos no por, nos no por hasi nada, e por hasié, nos no. Pero akinan Bijbel ta bisa no, Hesus a hasié komo kiko? Un ehèmpel. Anto e apòstelnan a sigui e mesun ehèmpel, dus e mesun efekto ku Hesus su mensahe tabata tin, Te meun efekto e apòstelnan su mensahe tambe ta tin. So nan sigui kiko? Den e mesun liña, ku e mesun poder. A mir'el e? Oke. Pasobra hopi bia un hende bisa, Sí, pero ya, ta Hesus. Un ta ami, nos ta hende. Nos ta kiko? Dios ta bisa, Wak, mi sa ku bo ta hende. Ta p'esei mi a laga un ehèmpel pa bo. Anto komo ku mi sa ku bo no por, p'esei mi a bisa bo, Tende aki, e Spiritu Santu lo bin riba bo i duna bo poder pa predik'é. Abo no tin poder, mi sa no wòrdu ke koi. Ami ta na bo poder pa hasié. Bo a mir'é? Ok. Dus e ora e ta bisa tur loke nan tabata hasi, lo nos kohe Hechos tres diesdos. Djis reverse un tiki, Hechos tres diesdos, anto ban wak ke ta bisa einan. Wak kon Pedro ta pasó hende, e paralítiko, Handeling drie, anto ku vers twaalf. Ok, ken tin e? Ma ora Pedro mira esaki, el a kontestá e pueblo, Hòmbernan di Israel, pakiko esaki ta straña boso, òf pakiko boso ta keda wak nos asina, komo si fuera ta por nos mes poder òf piedat nos a hasi kana, hasié kana? Juist, ke men Pedro a splika klaramente den e ki wak, e poder aki, e kono ku boso ta mira e kointa di mi, no ta di nos. El a duna krédito mesora bèk na Dios. A mira, dus un di e prinsipionan ta ora nos ta prediká, nos ta hasi loke sea, den iglesia, kanta, loke sea, tur honor i gloria na ken? Na Dios. Pasobra no ta ami, ta Dios. Ta E ta obra den mi, no ta ami. A mir'é? Dus si nan Pedro sali bisa nan, Boso ta hopi bia, ora ku nan mira kon nan tin tendensia di elogiá e hende. Pero Pedro bisa tene ki wak rustig, pasobra ta e kokin ta ami, ta Dios ta siende. Ke men di si bo tin un bai, bai seka Dios. A mire? Dus no bin seka ami, e milager no ta pa bo atrae na ami, sino na Cristo Jesus. Men kore nan a kore bin seka Juan, i tene ki Jesus, Jesus ta ya banda ta bautisa tantu hende ku kiko, Juan di kuné tene ki wak rumannan. E mester krese i ami tin un bira ménos. E men di lag'é boutisá bai, so ami ta djis su amigu. Ami no ta e. Bo a mir'é? Oké. Dus e ta bisa e ora ei, sin e poder di e spiritu e evangelio aki lo no por wòrdu prediká komo un testimonio pa fin por yega. Dus awor nos ta bin bèk na e teksto di memoria, Romano un dieseis. Anto ban wak analis'é pa nos kohe e segundo fase ku ta toka na nos, anto e ora ei nos rònt af esei, nos lo terminá. Romano un dieseis, Romeinen een zestien. Sí, Romano un dieseis, ya, esun ku tin e por les'é. Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Juist. Dus kiko Pablo bisa e evangelio ta? Ke ta? E poder di Dios pa salba. Bo mira el? Dus e evangelio ku nos tin ta kana kuné aki no ta un kos mas o ménos. A mira, ta un kos ku bo transformá bida, kambia bida, ta kambia di bo mes promé, òf e tin ku kambia di bo mes promé pa e ora ei por switch over na straal uit un kambio pa hende tambe mira e bèrdat, e kos ku e hòmber ta papia tin rason. Sa tambe ta mir'é den su bida. Oke, dus men ku ora nan wak Hesus, nan mira e evangelio den su bida. Hesus no ta prediká un kos ku e mes no ta biba, no ta bèrdat? Dus aki nan ta bisa bo, dieseis, un dieseis, e evangelio tin poder pa salbashon pa tur ku kere den e evangelio ei. E tin poder pa e hudiu promé i despues pa e griego. Dikon hudiu promé? Bo a mir'el? Dus e evangelio tin ku traha ku ken promé? E pueblo di Dios. Kan Dios no kuminsá wak kai bisiña no, wak bo mes kas promé. A mira eso, e tin ku hasi un impakto riba mi, mi tin ku transformá ami, anto despues mi por sigui bai. P'esei ora bo wak Hechosnan ocho ku nos a lesa, e ta bisa bo e evangelio kuminsá promé na Jerusalèm. Despues bai Hudea, despues bai Samaria, despues den partinan mas alehá ke men unda. Kuminsá promé seka bo mes, den bo kas, kaba bai tiki tiki, plama bai pafó. Bo a mira el? Dus Dios su forma di hasi ta, nan bisa asin ki ta den liña korekto. Oke. Awor, Lukas binti kuater, Lukas 24, vers 47. Ok, Lucas 24, 47. Ja, 47. 24, 47. Ok, awor, un evangelio eigenlijk ta hiba of mester hiba hende? 24, 47. Ok, esun ken tin e? 24, 47. I ku pa arepentimiento pa pordon di piká mester a wòrdu proklamá den su nòmber na tur e nacionnan, kuminsando na Jerusalèm. Bo a mira atrobe? Kuminsando na unda? Jerusalèm. Kiko mester wòrdu prediká? Repentimentu pa pordon di piká. Kiko ta nos problema eigenlijk den e mundu aki? Piká tòg? Pago di piká ta morto. Adam a faya, el a peka. Dios di dia bo kome lo bo muri sigur. Dus nos problema ta piká. Ta p'esei e ora ei pa Dios por restourá e mundu bèk, e mester hiba hende bèk na un bida santu. A mira eso, piká korumpí, anto Dios ta bai hasi e limpiesa bo pa saka piká. Anto el a demostr'é den e den e santuario, pasobra di tene ki wak no, òf asta ora boso ta kome, no kome e zuurdeeg. Pasobra e zuurdeeg ta representá kiko? Piká. A mira, dus Dios kier a saka e piká, saka e zuurdeeg, pa demostrá ku ei e ke hiba nos na un bida santu. Boso ta ei nos mayornan tabata ta. Nan a kai for dje esei i ta ei mi ke hiba boso bek. A mira el dus p'esei e mensahe of evangelio mester ta un evangelio di repentimentu pa pordon di nos piká. Nos ta kapt'é te asina leu? Nos ta mirand'e? Ok, awor ban kuminá Hechos dos 37. Hechos dos 37. Ok, esun ku tin e por les'é. Hechos 2, 37. Handeling. Juist. Bo a mira kina a puntra Pedro, e apòstelnan? Despues di a skucha evangelio, ora bon, Spiritu Santu ba, nan a risibí e poder di Spiritu Santu, nan a ba den forma di lenga kandela, nos tur ta kòrda, nan a prediká den vários idioma, no lenga straño, sino idioma. Ok, si bo sa awendia nan ta kuya ku bruhe, juist, e ko'i no, idioma. So kòrda bon, ora bo bai Hechosnan kapítulo djis, sorry, Génesis 11, ki ki kuantu idioma e nan tabata papia den e tempu ei? Un idioma. Awor pa nan no construi of sigui den e plan malbado ei, Dios a cambia nan idioma. Finalmente nan mester a plama, e stat no por a kaba, e toren. Dus aki awor tin un problema, pasobra den komienso a duna don di lenga, so ta tin un lenga so, a duna don di vários tipo di lenga, anto awor den Hechosnan awor, kon mi ta hasi resolvé e problema? Dor di duna e predikadornan don pa papia den e idiomanan ei awor. A mira, dus pa e evangelio por yega na tur nashon, tribu i lenga i pueblo. Ok, dus awor ku esei t'ei, awor ku nos sa esei, e hendenan a skucha, anto kin a bisa? Kiko nos tin ku hasi? Versíkulo 39, kiko Pedro ta kontest'é? Ken por les'é? Sí. Sorry, 38 promé pa 39. 38, 39. Juist. Sí. Ok. Nos a mira ki evangelio ta hasi. En bo bai sin arepentimentu. Bo señor en tin poder. E ora en hasi nada ku bo a skuch'é so, bo a boutisá i ku ainda nada. E mester bin kiko? Repentimentu. Atrobe, Dios ke hiba nos na unda? Un bida santu, un bida den armonia. Piká a separá nos for di Dios. Isaías 59, versíkulo un i dos, El a separá nos. Ki Dios ke hasi ku nos bèk? Trese nos huntu bèk. Kua teksto ta bisa esei? Dos Korintio, ban ku mi rápidamente. Dos Korintionan, kapítulo dos. Twee Korintios twee. Dos Korintionan. Ja, vijf, zeventien. Oké, dos Korintionan, nos wak kiko. Sí. Dos Korintionan sinku, diesshete. Ke ta bisa? P'esei si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa, kaba, ata tur kos a bira nobo. Ok, sigui te ku diesnuebe. Awor tur e kosnan aki ta bin di Dios kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon. Esta ku Dios den Kristu tabata rekonsiliando e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabra di rekonsilashon. Juist. Ma mira, Dios el a enkargá nos, el a duna nos e palabra di kiko? Rekonsiliashon. Ke men di atrobe, piká a trese separashon. No tin rekonsiliashon entre Dios i e hende. Pero kiko Dios a hasi? Dor di Kristu, rekonsiliá e mundu bèk ku ken? Ku e mes. Bo a mira dus Dios awor ta trese hende bek. Esei ta idea dje evangelio. Hiba hende bek den un relashon ku Dios, nada otro. Tur e kos ku nos ta prediká ta pa un dul, hiba hende bek serka Dios. Piká a separá nos, Dios ta trese nos bek serka dje. A mira ora Adam a peka kila si, kuri bai skonde. Señor di ken a bisa bo? E di mi ta sunu. Señor di ken a bisa bo e koi? Ba kome dje palu? E di an, si, te muhe. Ntami. E muhe di no, no, absoluto, ntami. E kolebra. Kolebra wak pa tras, nta tin hende mana, wel. Te a karga e vraag. Ok, pero finalmente nos tur, no ta berdad? Ok, dus laga nos avansa. Ok, dus awe nos kiko mester sosode prome? E ta bayendo bon te ainda? Lucas 17, Lucas 17, 21. Ok. Ok, e woko ta bay sinta. Ok, Lucas 17, 21. Lucas 17, 70 y 17, yes. No sa Lucas 17. Ja, Lucas 17, 21. Ok, ken tin e? Ok. Ke men eigenlijk, akinan Hesus ta papia ku ku nan, anto e ta splika nan ku wak, e kos mester ta meimei di boso. Anto, mi ta gusta ku e di bisa na ingles, Within you. Ta mi eigen ta bai un tiki mas profundo, den bo kurason. E reino di shelu es un ta un kos ku mi ta prediká solamente, pero e mester ta den mi tambe. Dus e speransa, e kos ku mi ta biba ei, e mester ta un kos ku mi ta biba. Ta mira? Dus ei Dios ta bisa e reino di shelu no ta solamente bo a tendé, pero e mester ta den boso, meimei di boso, den iglesia Refugio. E kos ei nos tin ku biba eigelijk. Oké, Johannes 14, 16. Oké, ban wak Ban wak eigenlijk kiko Dios ta bisa nos akinan den Juan 14, 16. Juan 14 i vers 16. Te 17. Nos ta bay mira e kou. Ok, ken tin e? Ta mir'é. Yey, bo a mir'é? Dios e ta biba serka boso, no solamente Spiritu Santu ta move, ok, draai rondó i mi, no, unda e ta awo? Den bo e ke ta. So e wak rondó i bo, yen kobo pasa rondó i bo, pero e ke ta den, den e ke ta. E bisa te den e ke ta, i den i den, ta bèrdat? Den bo e ke ta. En ke ta rònt di nos. Dus idenan e ko ta sinta. Anto ora bo wak promé Juan 3, e ta usa, e ta usa un otro ekspreshon. Den promé Juan 3, Johannes promé, ya. Men kono. 1 Johannes, e ku ta brua hende, hermano. 1 Johannes 3 en vers 9. Ok, ke ta bisa yori? Pasobra e ke, kòrda bon, e Spiritu Santu e ta bai duna nos e poder, e ke ta den nos. Anto wak kon Hesus, Juan ta bisa akinan. Ke ta bisa? Ni un? Sí, dale no. Juan nase di Dios no ta praktiká piká, pasobra su simia ta permanesé den dje, i e no por hasi piká pasobra el a nase di Dios. Ok, dus kiko ki ta permanesé den dje? E simia di Dios. Ke men di ora ku Dios planta e simia den nos, Bo ta kòrda? E promé yobida, último yobida, e tin ku germiná, e tin ku sprui e, e, e mata. Oké, dus e tin ku krese den nos. Anto ora ku e ta den nos ei, e ta bisa nos no ta praktiká kiko? Ke ta bisa? Piká. A mir'é dus, pasobra kòrda bon, ora ku Hesus a bisa, e prens ta bin, anto den mi nada e no tin, Ta e mesun kos ku ora bo nos ta siguiendo Hesus, p'esei nos ta yama kristian. Ta berdad, nos ta siguiendo Hesus komo ehèmpel, anto ora ku e enemigu wak mi, e no tin ku bei haña kos den mi p'e gara na dje. Pa malu ku mi naturalesa ta, pero mi no mester den e kos di enemigu. A mir'é? Anto e ora mi evangelio ku mi ta prediká, e ta sali kon? Ku poder. Bon wak dikon? Pasobra Romano ocho ta splika nos e rason dikon hopi bia e mensahe no ta bai. Nos ke si, pero e kon ta bai. Ban wak e. Juan, Romano ocho, Romeinen acht, vijf tot en met acht. Oké. Pasobra esnan ku ta segun e karni ta fiha nan mente riba e kosnan di karni, ma esun ku ta segun e spiritu, riba e kosnan di spiritu. Pasobra e mente ta fiha riba e karni, pasobra e mente fiha riba e karni ta morto, ma e mente fiha riba e spiritu ta bida i pas. Pasobra e mente fihá riba e karni ta enemistat kontra Dios, pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios, komo ku e no ta kapas pa hasi esaki tampoko. Ok. Dus ok, dus e mente karnal e por fiha riba loke ta spiritual? Inda bai. A mir'é? Dus eigen nos mester ta kiu, e simia mester ta den nos, Spiritu Santu mester ta den nos, i eimal ku nos ta aktua konforme Spiritu, anto e ora si nos por warda e lei. No ta bèrdat? Pasobra dikon? Pablo bisa den Romanos shete dieskuater, lei ta kiko? Spiritual. I nos ta di karni. De bèrdat? Dus, p'esei Hesus a bisa den Juan tres, ora el a papia ku Nikodemo, e di, Tene ki wak, bo tin ku nanse di nobo. A mir'é, pasobra fis, wak, loke ta karni ta karni, pero loke ta spiritu ta spiritu. No keda strañá, Nikodemo, mi ta bisa bo atrobe, bo mester nanse di awa i spiritu. Keme nos, si nos keda den e karni, e no ta bai. Nos no por prediká evangelio te na ora ku bo predik'é mes. Kon bo ta predik'é? Lali lali, sin poder. Bo mir'é? Bo mi ta kue un pida, mi no ta bai lesa tur e vèrs. Mi ta kue djis un pida ehèmpel, pa mi bula bai na e fase final. Sobrá mi ta manda pa rumannan. Oké, nos ta kòrda e muher samaritano? Nos a kòrda e muher samaritano? Awor, nos a kòrda nos a papia di e tipo di anzuenan, di bèrdat? Ku nos tin musulman, nos tin hindú, tur hende ta kere den otro kos. Hindú ku su dios ku seis man, ku yenko, Krishna, baka. Kon bo ta hasi konvensé di Hesus? Awor, Hesus awor a hañ'é ku un kaso di un hende ku no ta bai skucha aserka dje. Di bèrdat, pasobra ora ke yega dun'el e buki deseyado e ta wak ku e ta bisa ta ken ta ken esaki? Ha? Ora e splik'é e ta bisa no, mi ta kere un tèstamènt nobo. Dus kon Hesus ta hasi konvensé? Wak e. Juan kuater, mi djis chep un vèrso den dje sobrá mi ta nos ta bai les'é. Juan kuater, Johannes vier negen. Ok, dus Hesus ta kiko? Di rasa kiko? Hudiu, ok. Um, kuater nuebe, ken por les'é? Anto e muhé samaritano a bis'é, Kon bo por komportá ku bo ku abo siendo un hudiu ta pidi ami, un muhé samaritano, pa duna bo di bebe? Ok, bo lese, ya. Pasobra hudiu no tin nada di haber ku samaritano. Ok, dus ora bo wak, laga nos kohe un konteksto, Hesus, laga nos pone Hesus ta un aventista, di bèrdat? Anto e muher samaritano aki ta un moslim. Dus awor, moslim ku aventista ta ta kòrsluiting. Di bèrdat? No ta kere men kon mes. Dus kon bo ta hasi alkansá e moslim ei? Dus no sinti nada di ber, na manera e versículo ta bisa tussen haakjes, pasobra la mi djis atrobe, usa e palabra otro, pasobra un adventista no tin nada di ber ku un moslim. Awor kon mi ta hasi gané? Anto e ora Hesus awor a kambia su lin piska, e dice, no, esaki mester madiki, e ansu aki ta muchu fin, la mi kambia si el e madiki. Awor mi ta bai piska. Ok, anto kon el a piska e muher aki? Ku amor. Ta berdad, el a kombersá, el a, el a, ya, el a papia kuné, splik'é ku ey, mi konosé bo. El a, el a, el a papia kuné ganando su konfiansa, pasobra e muher tabata pasa den hard time, dus e, e tabata konsol'é ku tur eseinan. Anto finalmente e muher aki anto pa, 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 laga nos bisa asinki, Pa énfasis riba e te e parti aki, e muher a bin ku un kopa saka awa. Kora bon, awa el a bin tuma. El a top'é ku ken? Hesus. Bo mira? Awor el a bin komo un samaritano, top'el ku Hesus awor. Awor el a bin ku e kos di wak ta awa mi a bin ku e. Hesus di kuné, Tene ki Mi tin un awa mas mihó ku esei. Esei no ta awa di Florida, shete sorto ke kon ai. Awa di bida. Ok, dus e muhé bisa, ok, bon, ya, la, bon, ke awa i tanto? Ok, anto e rei finalmente Hesus a dun'el su awa spiritual. Anto e pret ta ku e muher a sali, ora el a kabi papia ku Hesus, mi a mester historia hopi kortiku. Ora el a kaba di papia ku Hesus, e muher a bai laga e koe awa. Ke ankora bon ta awa el a bin tuma, pero e kombersashon tabata asina interesante, asina impaktante, el a bisa, No, mi kier sa bo ta un profeta. Nunka mi a tende un hòmber papia asina. Oke, anto e ora Hesus su forma di trese mensahe, a, e koe a kapta e muher su atenshon. Te ku el a bai laga e koe awa me. El a haña awa no. Pasobra eigenlijk el a bin ku e awa pa e traha, bo sa kon? Un mangú, un banana, el a bin yerebé pa su kasá, pero finalmente el a bai sin yerebé ku ku a kima riba wea banda, pero el a haña un koma mihó. Ken el a haña? Hesus, e Palabra. Dus ora ku e Mesías, ke men ora el a yega, el a bai lag'é, awor wak kiko awor? Su, kòrda bon, Su poron tabata bashí, bashí ta ta tòg? Wes el a bin yené. Pero e tabata bashí di su mes, awor ku ke el a wòrdu yená? Ku e awa di Hesus. Ke tin ku pasa den nos bida, ruman? Nos tambe ta yega den un dor di un rotina, yena awa di kustumber, pero e tin ku wòrdu así, bashí, pa e wòrdu yená ku esun di Hesus, anto ki a pasa ku e muhé awo? Bo sa mi a por kont'é. Ora ku el a kaba di skucha ke el a hasi? Sali bai. Hesus a bis'é bai no, e di ku Hesus, warda mi, el a bai konta nan. Anto bo sa ku mi ta gusta dje vèrs? Bo sa e muhé a bai splika nan tur a kore bin. Pero awo e versíkulo 42, wak e ban. Juan 4, 42. Ora el a yega den vèrs 42, Ta tin algu hopi interesante. Ke ta bisa? Mhm. Dale numa. A bisa, bisa, bisa e muher, Awor nos a ta kere mas pa motibu di loke abo a bisa, pasobra nos mes a tende i nos sa ku esun aki di bèrdat ta e Salbador di mundu. Ok. Bo a mira el dus ora ku nan e muher a bisa nan. Pero nan di, Wak, nos no ke tende dje muhé ei no. Nos mes ke bai. Pues e forma ku e muhé a trese e mensahe, loke Hesus a hasi p'e, el a konta nan, pero nan di, No, nos tambe ke bebe dje awa. Bo por bebe pa mi? Bosan por bebe pa mi? Ta mi mes tin un bebe tòg? Kada ken tin un bebe pa su mes. P'esei nan di ku e muhé tene ki, Bo testimonio ta masha bunita, pero nos mes ta bai, pasobra nos tambe ke bebe. Nan a mira awor, dus, dor di un testimonio, mi ta sera ku tres versíkulo, tres versíkulo mas pa nos por klausurá awe ku e estudio. Ok, tres versíkulo, e promé ta asina aki, Promé Korintio un diesshete. Eers, ja, Eerste Korintian 1, 17. Ok, Promé Korintio 1 diesshete, ken por lesa e? Pasobra nos, siendo hopi, ta un pan i un kurpa, pasobra nos tur ta tuma parti den un pan i un kurpa. Ok, diesocho tambe. Wak e nashon di Israel, no ta esnan ku ta kome e sakrifisionan tin komunion na e altar? Ok, mi ker sa mi a skibi un vers robes. Pasobra e mester tabata ta kambia di bisa, nan tur a bebe for dje baranka spiritual ku tabata sigui nan, ku ta Hesus. A mira, dus Hesus ta e baranka spiritual. Ok, awo, e di dos versíkulo ta Hechosnan diesnuebe diesinku, Handeling negentien vijftien. Ok. Wak e wo, ke ta bisa? I e spiritu malu a kontestá i a bisa nan, Hesus mi konosé, Ok. i mi, i mi sa di Pablo, ma ta ken boso ta? Ok. Dus eigenlijk, kòrda bon, Pablo tabata prediká ku poder. Anto ei, e diabel, ora ku nan a kore bin pa saka diabel, nos sa, yen, yen fanfara, nan ke men diabelnan di saka. Diabel di ku nan, Tende ki, mi konosé bosan. I bo sa mi es bai ka bek. Di berdad pasobra mi konosé Hesus i mi konosé Pablo, bo sa mi konosé. A mir'é, dus eigenlijk e enemigu sa ken bo ta. E sa bon bon ken bo ta. E sa ki bo ta hasi ora bo no ta na iglesia, ora ami no ta na iglesia. E ta mira nos. E sa nos akshon, e ta lur bo tòg. Anto p'esei mes Hesus a bisa den aki, E no tin nada den mi. Ora ke bin lur mi, ta ko bon so ta mira. Bo Anto esei Dios ke pa nos komprondé awe. Pablo mi konosé, Hesus mi konosé, pero ken bosan ta? Anto dikon nan tabata konosé Pablo? Anto esei i nan nos ta bai sera. Promé Korintionan diesun un. Ban wak dikon diabel konosé Pablo. Eerst Korintion elf ein. Ok, dikon nan tabata konosé Pablo? Tremendo. Sí? Sí, eh? Amen. Dus sea imitadornan di mi, mesun kos ku ami tambe ta di Cristo. Bo a mira dikon diablo a bis'é, Pablo, mi, mi konosé Hesus, mi konosé Pablo. Dikon e konosé Pablo? Pasobra Pablo ta kiko? Imitá Hesus. Bo a mira el awe meinta? Dus p'e rason ei, awe pa e enemigu por rekonosé bisa bèrdat e hòmber ta di Dios, bo mester un imitadó di Hesus. P'esei promé Juan dos, seis ta bisa, Esun ku ta bisa ku e ta permanesé den Kristu mester kana meskos ku el a kana. Oke, pa mi no hasié largu mi ta want'é akinanan. Mi rumannan, awe nos a studia i komprondé kon nos por alkansá e inalkansabelnan. Pero unda nos tin kuminsá? Den Jerusalèm. Jerusalèm ta representá pueblo di Dios. Den nos mes. Nos tin kuminsá promé, i ora aki den ta bon, e Spiritu Santu ta ba, anto nos ta yega seka e moslim ku ta inalkansabel, nos ta bai alkans'é, no ku nos poder, sino ku e poder di di Señor ku ta obra den nos. Nos a mira kon fásil ta, no lógis. Dios den nos, ko grandi ta sosodé. Ok? Dus awe, mi rumannan, nos a kapta, nos a kapta idea dje mensahe di e studio ku nos a studia awe. Nos a mira riba kiko nos tin, nos kada un ta mira nos mes, riba kiko nos tin ku traha. Ok, dus awe, ora bon e studio, pidi mi, mi ta mand'el e tur vers bo ta haña ku tur eseinan. Nos ta bai resa i nos ta bai pidi Dios pa Dios por yuda nos awe.